Assalamualaikum, minuman pereda batuk. Pertama kita peras dulu jeruk nipis ya, ini kurang lebih seperempat ya. Nah, setelah diperas airnya, kemudian kita tambahkan sejumput garam, jangan banyak-banyak, sejumput saja. Setelah itu kita tambahkan air suhu ruang ya, air biasa seperti ini. Kemudian kita tambahkan air panas, jadi sampai hangat-hangat kuku ya. Setelah itu jangan lupa kita tambahkan madu kurang lebih 1 sendok teh dan kita lanjut aduk. Setelah diaduk bisa langsung diminum, usahakan langsung sampai habis ya. Selamat mencoba teman-teman. Wassalamualaikum.